1937-mi inuuvunga tassa Qaqortumi. Taamanikkullu angajoqqaakka tassa aamma naluneqanngitsuupput Kujataani. Tassa Hans Lynge eqqumiitsuliortoq, qalipaasoq taalliortoq, allagaqartartorlu aamma politikeritut sulinikuulluni. Taassuma sanisigut anaanaga tassa pinngortitami soqutigisaqarluinnarluni uani sunniusoq pingaarnerpaartaat kingorna suliassannut tunngatillugu. Niels Henrik Lynge, radiomi TV-milu aallakaatitassiortartoq soraarneq, aqagu septembarip ulluisa arfernganni 80-iliilersoq, inuunermini aqqusaakkami ilaanik oqaluttuarpoq. Ilaqutariinni utoqqaanerusut soorlu aataga aammalu ittora. Tassa taama taasaratsigit. Intaleeraq Henrik Lynge naluneqanngeqaaq taalliortorsuaq. Intaleeraq uannut sunniuteqangaatsiaqaaq aamma taalliortarnermigut ingammik aamma avatangiisinut tunngasumik oqaluttuartarnermigut sunniisimaqaaq. Taassumalu saniatigut aamma soorlu aataga Niels Lynge. Taanna aamma qalipaasuugami ilinniartuugatta tamaani najugaqarluta Nuummi. Ornittuartaratsigu aamma sunniuteqangaatsiartoq oqaloqatigiittarnikkut. Innerulalik tassaavoq uanga. Immaqa perorfittut oqaatigisinnaasara namminersornerulernissannut ilinniarfittut pingaartutut isigigakku. Taava eqqaasariaqaratsigu una uanga angajoqqaakka qimakkamik uanga qulingiluanut ukioqalersunga. Taamaattumik nukara nukartarami pisartagarput taanna meeraqatigaara ukiut taanna arfineq ukioqalernissaata tungaanut. Tamatumunnga kingornatigut qimakkallarluta ataatama uanga nakkutigisarileraminnga taama oqarani nukara anaananniinnarluni. Taamanikkut avittoqartanngikkallarmat. Tassa aamma avinngillat, aatsaat kingunerujussuutigut avipput. Aamma avinneq imaannaanngitsuugami taamanikkut kulturimut tulluanngitsutut isigineqarluni nuannerpallaartanngikkaluarpoq meeraalluni malersorneqartutut misigimasarluni taamatut avittunik angajoqqaaqarneq pissutigalugu. Kisianni angajoqqaavut allanngunngisaannarput uagutsinnut. Angajoqqaavut immikkoorlutik tamarmik qanittutut isigaakka, taama oqarsinnaavunga. Aamma kingorna suut tamarmik iluarsinerulermata aamma ataataga anaanagalu imminnut qanilleqqillutik nuannersumik aammami tassa eqqumiitsuliornerup taalliornerup allarpassuillu tunuliaqutaatut oqaatigineqarsinnaasoq inuuneq alarluinnarluni ingerlanneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumik kusanartumik utoqqaligamik naapipput. Tamannalu uagutsinnut assut nuannerpoq. Tassa taamanikkut siullermik uanga Maniitsumi ukiiartorpunga aataakkunnut, tassa Niels Lyngekkunnut. Ataatama Danmarkimi eqqumiitsuliortunut ilinniarfissuarmut ingerlanerani. Taava uatta kisianni taavaniillunga ataatama tikeraarpaanga taavalu oqarluni Danmarkiliarnissara kissaatigalugu. Taava 1947 tassa Danmarkimut aallarpunga angajoqqaarsiassaqarlunga, tassa Qaqortumi telegrafistiusimasoq Svend Hegelskov Christensenimik atilik ataatama kammassua. Taanna nulialu Rigmor taakkua najugaqarfigilissagikka atuarnermini. Taava tassa taamaalillunga taakkua Qaqortormiut pinnersukkunik pisagaat uanga meeraallunga ukiuni marlunni najugaqarfigaakka. Tassa pinnersukkunik taaneqartarnerani patsisaavoq taamanikkut qallunaat katikkaangata qallunaat kisimik qaaqqusaarsimapput. Kisianni Svend Hegelskov Rigmorilu katileramik aalajangersimapput kalaaliinnarnik qaaqqusaqarniarlutik. Taava oqaluffitoqqamik Qaqortumi 1929-ugunarpoq katipput. Tassa makkua utoqqaat nalunngingaaramik Qaqortormiut nuannivissumik oqaluttuuttarpaannga uanga siulinni pisimasumik. Taava kisianni tamatuma kingornatigut kalaallisut puiulersunga ataatama paasigamiuk. Tassaana Kilaasi Akkagaak Claus Lynge tikeraarami aamma taassuma ilisarisimagamigit Qaqortumi najugaqarneraninngaanniit. Taava tassa tassani paasilersimavaa uanga qallunaatuinnaq oqalulersimasunga. Taava ataatama oqaasilliisimagami. Ataatallu aavaanga taamanikkullu anaanannut utertippaagat immaqa annernalaaraluartoq ernini marluk anaanaasumut tunniuttariaqarlugit. Kisianni qujassutigeqaara uanga kalaallisut oqaluttaqqilerama. Danmarkimi meeraaninni oqaluttuussakka amerlasoorujussuugaluarput kisianni meeqqat misigisartagaat assigiinngitsut malugisarpara uanga malugilluarsimallugit. Kalaaliunera pissutigalugu kalaallit taamanikkut qaqutigoortorujussuupput Danmarkimi. Taamaattumik kalaaliaraallunga aamma palertarama taamanikkut qernertunik nujaqarlunga kalaalerpalaalertarnera nuannarineqarama kalaallisullu oqaluttarnera aamma taama pingaartinneqarluni. Taamaattumik meeqqat kammalaatikka uani pingaartitsisupilussuupput taamanikkut. Taavalu allaat oqaluttuussaqalaarpunga tassani. Ima taamanikkut kalaallit nuannarineqartigipput. Taakku meeqqat ataatsimoortut naasorissaasorsuupput qitornai uanga ornittagarlerakkit. Taava taamaalilluta pinnguarluta naasorisa illorsuani sisamani immikkoortulik taassuma iluani qeqqani sorparujussuit ikkamik soorlu immuit immernikkut immunnik immikkat hvilkeunginik taasagaat taavalu makkua immaqa karrinut aserorterutit allallu sorparujussuit tamarmik ikkamik. Taava pinnguarluta interniutikkaminga uanga nammineq gårdbogillu tamarmik. Soorunami. Tassa nammineq gårdbogit. Uanga taava taamaallunga immuk kuisoorakku toqqorfigeriaraluarlugu ajattoorlugu. Taannalu immussuaq kuulluni kusanaatsiorujussuarmik takuneqarsinnaasumik. Taava taanna naasorissaasoq aggeriarluni oqarpoq: Kiaana immuk kuigaa. Taava tamarmi taama oqalulerpoq: Det er ham grønlænderen, det er ham grønlænderen. Taava kalaallit kuigaa. Taava taassuma angutit tamaviisa saleriaarteriarluta apereqqippoq: Kia immuk kuivaa? Tassa tamarmik aasiit taama oqarpoq: Det er grønlænderen, det er ikke os, det er grønlænderen. Taava tassa taamanikkut taanna angut ima oqarpoq: Han hedder ikke grønlænder. Han hedder Niels Henrik. Niels Henrik, gå hen og vælg den næste mælkeunge. Qaa, ataatsimik aamma kuiseqqinniarit. Ajakkiartaa taakkununnga tassa kuiartorpara ataaseq. Taakkulu tamarmik paasivaat uanga grønlænderimik ateqarnanga Niels Henrikimik ateqartunga. Taava taama tassa ileqqalerpoq Niels Henrikimik taagulerpaanga angajoqqaamik sunniinnera pissutigalugu. Tassa taamanikkut qernertormiunut pisartakkagut ila nigerinik aamma taaguuteqaleraluarput maannakkut allatut ila amerikansk, afrikansk, Afro-American taava allatullu. Tassa ajuallatsinnaveersaarlugit allatut taaguuteqalerput. Taamanikkut qernertormiut takoqqaarpakka sorsunnerup nalaani meeraallunga tussiarpaluttorsuit tulleeriit tusaalerakkit sinittarfimmiillunga ammukarlunga piniagillarpara inimi ataatama pulaartikkai qernertormiorpassuit. Taamanikkut sakkutuut umiartortut tikinnikuusut Qaqortumi. Taavalu tusarnaartitsiniarlutik ataataga tuluttut oqalulaartartugut ikiortigigamikku. Sungiusartut oqaluffimmi tusarnaartitsissallutik spiritualsimik. Taanna nigerit atortagaanni taamanikkut. Ilassava qangarsuarli atortagaanni. Tusarnaarsorujussuarmik tusarnaartitsisimapput. Kisianni tassani takoqqaarpakka Qernertormiut taamani soqutigisarilerpakka. Allaat ukiorpassuarni toqqortarigaluarpara one penny pintikassik ataaseq. Qernertormiut arlaat tunniussaat erligisuppilussuullugu kisianni maannakkut tassa sumiileraluarnerpoq. Kisianni tamatuma kingornatigut Danmarkimi ingammik ilinniartunngorninni ilisarisimalerakkit immikkut makku tusaamasarsuit jazzertartut akornanniippugut ilaannikkut piffissaajaatigisaqalugu aammalu ilinniarninni akornutiingaatsiarsimagaluarlugu kisianni soqutiginninnera iluaqutaavoq aamma oqaatsinut iluaqutaagami. Kisianni sorsunnerup nalaani pisimasut tamakkua assigiinngitsut qaangeriarlugit ilinniartuunnerma nalaani taamanikkut Winstitch tamaani niuertarfiuteqarami nuuttarniarfiuteqarluni. Ellingsonikkut immiussarisimasaat pisiarigakku naluguillu sunaasoq IPR taamanikkut taama taasarpaat. Taamanikkut Qorsussuarmi nuannattarfeqaratta taama oqarani. Tassanilu aamma oqaluttartoqarluni. Taava tassa tassani tusarnaartalerparput taanna Duke Ellingtonikkut immiussaat. Assut nuannarigakku. Taamaalluni nuannarivallaarigakku taanna nakorsaq Jonathan, Jonathan Motzfeldtilu qaaqqumisigit juullimi. Oqarpoq Duke Ellington nuannarivallaaqaasi maannakkut allatulaartumik tunissavakkit aamma nuannersumik. Fats Waller Ain't Misbehavin' uanga nuannarisarujussuara kingorna. Nuuterujussuaq 78 tunniukkamiuk. Taava taanna atorsinnaannginnatsigu tappikunni taamaallaat Rasmuseeqqakkunni. Taamanikkut kommunalbestyrelsimi formandiusoq. Tassa borgmesterinik taaneqartalerpoq kingornatigut. Taakku eqqarleriakkit taakkununnga atoriartoratsigu taanna. Juullikkunniummallu tassa nuannersaatigaluta. Taakkua paasarpiannguatsiaraluarpaat kisianni uagut nuannaaqisarput taanna arlaata ilisoorsimagamiuk issiavimmut. Rasmuseeq ingiffigigamiuk sequmillugu. Taava Rasmuseeq utoqqatseqaluni oqarfigaanga: Taarsissavara. Aqagu taarsissavara ammarpata Winstitchimi. Aamma taamaaliorpoq. Taarserniagallarpaa suusoraittarta. Hvide Måge Gustav Winkler. Ataasiarluta aamma Kaali Berthelsen, Carl Bertel Lynge aapparalugu aasaq atornerlussannginnatsigu tuluinnaanut angalavugut. Tuluinnaat uannaani Yorkshiremi sissap eqqaani hotel mikisoq suliffigiartortigu erruisuussagattagooq. Taava marluulluta erruisunngoqaagut. Suleqatigigatsigit Spaniamiut. Inuit sisamat arnartallit angutit pingasut. Taakkua tassa suleqatigalugit oqallorluppallaaqimmatagoq tuluttut. Uagut tjenerinngortaagatta taakku tjenerugaluartut erruisunngortinneqarlutik. Taamatut tasamaniinnerput sivitsorpoq taamanikkut. Naggataatigullu angalalluta Londonikkut makkua angalaffigaagut. Kisianni aamma soorlu Norgemut angalanikuuvunga Otto Steenholdt aapparalugu. Otto Steenholdtilu sunaaffa qinerneqarsimasugut piffissaqaratta. Filmiliortumut ilaassalluta. Tunumi sorsunneq, sorsunnersuup nalaani. Filmiliarineqalersoq tyskinit. Taava uagut tassa angineqaagut. Sunaaffa Jotunheimimi avani Norgep qatsissortaani aputilimmi kalaaliusaariartortussaalluta. Tikikkatta kalaallisut uanga allanut atisaqanngilanga tassa kalaallisut ataasiallit suli nassataralugu taavalu Qaqortoq annoraaq. Aamma tassa taanna Otto aamma taamatut. Atorsinnaanngimmata filmiliani taakku naamerluinnaq. Allatut ajornartumik Amerikamiut sakkutuuisa atisakorsuinik ulillugit allaannginnakkit nerlaarsuit taava. Assagua eskimuut tunumiut. Tassalu Otto taamanikkut qimussertussaagami. Uanga napariarsortoq ortut. Tassani ingilluni ingerlatsisut. Aputeqartupilussuusoq. Ortup pinialillarpaa. Taakkua qimmit. Kalaallisut paasisinnaanngitsut. Norskisuunik paasisartut. Norsullu oqalussinnaanngitsut. Naallioqaagut taamanikkut. Kiattupilussuullunilu. Kiamik ippullugu. Aaja, sangusussaalluta sunaaffa sangunusa pileraluarnerput taanna puigornerpara. Angalagaangama paasiartuinnarpara inuit qanoq uagutsitut ittut amerlatigisut. Oqaloqatigisinnaasat uagutsitut misigisaqarsimasut. Tassanilu immikkoortikkunnarpakka indianerit eskimuullu. Kammalaaterpassuaqalerama aammalu angalaqateqartarlugu ilaanni soorlu Nathan Biilmann ilagalugu aamma indianerit akornanniippugut allaat tiguaanneranut ilaalluta. Naalakkersuisoqarfik tiguaqimmassuk taamanikkut indianerit pikitsitsillutik naatallu marluulluta akuliuppajukkaluarluta aninnisa pilerluta sivisoorujussuarmik naatallu aallartussaalluni taamanikkut unnukkut. Aninniarsarigatta naalliuppugut kisianni tassa neriorsuittaavugut uanga aviisiliortut oqaaseqassanngilluinnartunga avammut pisimasunik taqqamani tassa ikuallaallutillu pigami. Indianermut tunngassuteqartut ulorianaateqarsinnaasut ikuallaaramik. Nipilersortuullutik tangillutillu pissanganartorsioqaagut taamanikkut. Tassa taamatut angalasarnikkut assigiinngitsukkut tassa soorunami raatiukkut amerlanertigut tusartittarpakka indianerit eskimuullu kisianni ataasiarlunga taamaallaat fjernsynimi aallakaatitassiutsiarpunga uanga nammineq assiliillunga tassa Fort Yukonimi 1998 missaaniugunarpoq angalagama. Taassuma saniatigut assigiinngitsut aamma soorunami ornikkusuttakkakka aamma ornittarpakka. Soorlu naluneqannginnerusutut immaqa oqaatigisariaqarpoq Galapagorsiminnera. Galapagosimi nammineerlunga assiliisarlunga. Assilisakka aallakaatittarpaaluit aallakaatitikkakkit. Aamma taamanikkut alutornartupilussuugami takuneq ajoratsigit taakku. Ullumikkut takussaanerulerput Richard Attenborough makkua aallakaatitsilermata. Uagut tassa siulliullugit tassa aallakaatitsimut Kalaallit Nunaanni. Christoffer Lynge, Christoffersuarmik pisartakkatta, soqutigisaqartuusunga oqaluttuarnermik paasilersimallugu taavalu qallunaatut oqallorinnarpoq pissutigalugu. Kalaallit Nunaanni aallakaatitassagit nassitsisalerpugut qallunaatut, eqqumiikkaluartumik aallakaatitakka qallunaatuujupput siulliit. Soorlu aamma universitetimi pikitsitsinerit 1967-68-ikkunni. Tamakkua aallakaatitassiarisarpakka qallunaatut. Aammalu atuakkiortut apersortarlugit Kalaallit Nunaannut tunngasunut atuakkiorsimagaangata. Tamakku sumiilernerput. Taava kisianni tassa soqutiginnikkiartulerpunga taamaalillungalu annertunerusumik suliaqartalerlunga. Aamma kisianni taamanikkut jazzi nuannarisariakku Kalaallit Nunaanni jazzinik aallakaatitsisaleqaanga. Tassa Danmarkimi tikeraarsimasut Danmarks Radiop immiuttaramigit. Tassalu uanga siulliullunga aallakaatittarpakka taakku. Suli Danmarks Radiomi atorneqanngitsut. Isumaqatigiissuteqaratta taamaaliorsinnaasut. Ben Webster uagut eqqannguatsinni najugaqalerami. Danmarkimi nuukkami. Danmarkimi taava una pissutigalugu Europami soqutigineqartupilussuugami tusaamasaallunilu. København taamanikkut aamma tassa qitiugami jazzimut. Taamaattumik Københavnimi nunassikkami. Uanga eqqannguatsinni najugaqalerami. Taamaalilluta uagut ernitta angajulliup Onkel Bennimik taasalerpaa. Tassa akkagalugu. Assut inequgisaramiuk taamanikkut. Siullermik qernernaaq pissutigalugu Paaviap assut ersigisaraluaramiuk. Allaat Ben Webster qiaqqajaasuugami qullersuikkuuttarlutik ersigineqarluni paasigaangamiuk. Sungiukkamiuk Onkel Bennimik taasalerpaa kammagiilerlutillu nuannersumik. Tassa ilaana kammagiippugut nuannersumik aamma aallakaatitani assigiinngitsorpassuarni ilannguttarnikuuara. Tassa radiomi maani sulilerpunga. Tassa KNR-imi sulilerpunga. Oktoberip pingajuanni. 1972. Tassa taasinerup kinguninnguatigut. Tassa taamanikkulli suliuarpunga 1986-imi TV-mut nuuppunga. Taamanikkut nammineq piumassuseqanngisannik allamik taarsiisariaqarlunga pigama tassunga. Sunaaffa aatsaat taama suliamik nuannertigisumik. Naa, tassa taamanikkuluna nunani avannarlerni aallakaatitsisartut pinngortitamut tunngassuteqartut aallakaatitsisartut ataatsimmoorlutik angalasussanngormata aamma uanga periarfissinneqarama. Taamaalilluta Københavniminngaanniit aallarpugut Tysklandikkoorluta. Miami aqqusaarlugu taavalu Ecuadorimut. Ecuadorimiippugut aamma siusilaartami. Aamma kingornatigut Galapagosimeereerluta aamma Ecuadorimut uteqqilluta. Tamatuma kingorna aamma Amazonimut ingerlaarpugut. Tassa kisianni Galapagosimut tikikkatta tupinnaqaaq ila. Paarmortunik ulikkaarami, paarmortorsuit. Soorlu saanilupiluunnersuit. Taavalu paarmortut allat likuaanit. Nunamiittut aammalu sissamiittut assigiinngitsut. Tupinnaqaat assut aamma timmissat allallu uumasut nujuingaaramik naalliunnaarnertut ila illuartinniartarlugu allaat pisarpugut. Inunnik ersigisaqanngitsut. Tamanna tupinnartuugami, tupannartuullunilu piniartut akornanni peroriartortuulluni. Taama nujuitsigisunik takulluni. Tassani Arnannguaq Qooruata soqutiginaataa ataatanni pissarsiarara. Ataatama ornikkusulluinnaqqissaartuugamik tusaamasarsorluni ila Kangaamiormiuni siuaasaqarami aammalu tassa aavartartuni siuaasaqarluni. Arnannguaq Qoorua tassa tusaamanartikkamiuk uannut. Taavalu aamma allanik soorlu naapitsalerama tupinnartuusoq aamma. Taamaalilluni pileritsakkaluttuinnarama periarfissaqalerama 88-imi taavunnarpugut arlaqarluta teknikerit ilagalugit. Nuannerluinnartumik tassani sulisussaalluta ullut marlussuit taavaneereerlutalu alianartumik pisoraarami. Timmisartoraat takkukkami qulaateqattaarluta. Tammaalluta sunaaffa nassaarigamisigut nakkartitsipput allakkamik. Sunaaffa ataataga toqusimasoq. Aperigaanga qaqugu Nuummut uterusussanersunga. Tassa taamanikkut uanga M-iliorami, mandag paasivaat taavalu imaaliorlutik. Taava taasinngornikkut aaneqarpugut helikopterimik. Ulapeqaagut ullut taakku marluk. Arfininngornermi taanna ataataga toqusimasoq tusaratsigu. Taava ataatama taanna pilerinartittagaq ornissallugu ornissimanngisaannagaali. Tikillarlugu ataataga toqovoq. Taamatut aamma eqqaanartuuvoq taanna. Tupinnartoq. Nuuk manna aamma imaannaanngeqigami. Nuup-una pinngortitamut oqaluttuarfigissallugu piukkunnarluinnaqqissaartuusoq. Aallanngikkaluarluniluunniit nassaarfissaajuartarami. Timmiarpassuaqarpoq. Timaani naasorpassuaqarluni orpeqarluni tassami pallerit makku. Tuttut ilaana sorpassuit oqaluttuassat aajuku utaqqiinnartut. Taamaattumik taamanikkut ukiup ingerlanerani pisut assigiinngitsut oqaluttuarisarpakka taavalu pingaartoq aamma aajuna. Kisima nammineq oqaluttuarsinnaannginnama aamma oqaluttuarsinnaasunik ilassarsiortarlunga. Pingaarnerpaatut taassavara Jens Kreutzmann. Jens Kreutzmann ilisimaneqarpoq ilisimasaqartorsuartut ingammik aalisakkanik tunngassuteqartut qangali sammisarigamigit. Kisianni Jens Kreutzmann imaannaanngitsuugami aamma saniatigut eriagisassat assigiinngitsut pingaartarai. Taamaattumik aamma museumi aallartittaraangat maani Nuummi. Taassuma ukiup ingerlanerini ukiorpaaluit aapparalugu aallakaatitassiortarnera uanga nuannarilluinnarlugu eqqaasarpara.